Ami khan laga woman para puri dishe. Acts chapter 1 verse 8 to, ketia apuni khan laga jiban te Pavitra Atma ahi jabo, apuni para power to receive kuribo. Etu piche te Jerusalem, Juda, Samaria, sob te apuni khan Isor laga witnesses kuribo, enika koishe. Ami khan laga church khan bi revival Thursday para revival ahi ase. Etia toh hodai sal revival di thakibo, enika moi laga biswas ase. Hoile bi etu bar laga revival para toh start kuri kena ami khan bi Isor laga naam mahima kuribo ahibi. Isor laga bhal khobor toh ami khan pahunchabo ahibi. Enika ami khan kobole mon ase. Ki mane koishe koile toh, etia toh atma laga thut khai kena ekdam takara hoi kena etia toh apuni revival toh yate khatam nokoribo. Etu revival toh starting ase. Etia para loi kena ami khan sob laga ghor te apuni jiban te revival toh start kuribo lage. Praise the Lord. Etu karne church te revival nohoi. Yate ami khan laga theme te koa nishina, Jisu karne piyas lagibo lage. Aru Isor karne piyas lagia manu khan toh hodai din revival ase. Hodai din ami khan revive thakibo lage de. Hodai din chuli thakibo lage de. Enika apuna ke kobole mon jai ase. Ki mane koile toh, Isor laga manu khan, yate koa toh, Jerusalem, Juda, Samaria, sob te apuni Isor laga witness kuribo, ena koa toh. Jerusalem toh ki ase? Moi puja te toh, Jerusalem koa toh ami khan laga church khan ke koa ase toh. Ami khan laga ghor family toh Jerusalem toh ase toh. Holy Spirit toh receive kuri kena, bahar te naja time te, Delhi, Mumbai, Kolkata, Assam te naja time te, apuni laga family toh hi Jerusalem toh ase toh. Poila apuni tate Isor laga bhal toh kobo lage de. Ami khan laga church toh ase toh main toh Jerusalem toh. Hallelujah. Poila apuni Isor laga message toh bahar te nohoi, yate form kuribo lage. Yate start kuribo lage. Etu piche te Juda, Samaria toh ami khan laga neighbors khan toh ase de toh. Etu karne poila ami khan bhal para change kuribo lage, bhal para renew kuribo lage, bhal para bunabo lage. Isor laga manu khan, ami khan pota nokurile kenika manu ke shikabole paribo na? Ami khan thik nathakile toh manu ke kobole napare toh. Etu karne yate biswasi manu khan, poila ami khan laga good news toh dusra te nohoi, first ami khan laga kitchen toh bunabo. First ami khan laga church bunabo. First ami khan laga ministry bunabo. Etu piche te he ami khan manu ke khilabole paribo. Etu karne yate koa toh, Pavitra Atma ketia ahibo, apuni para power toh receive kuribo toh. Toh Isor laga power toh, Isor laga Atma toh aha toh kile ahe? Apuni para biswas kura karne ahe toh. Apuni biswas nokurile toh nahibo toh. Apuni para biswas kura karne etu power toh ahi jai. Aru ami khan receive kuri, etu receive kura piche te toh lim cholai kena bon kuri kena narakhibi toh. Apuni toh lim toh aru bi manu ke cholai dibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan put put kobele, ami kula suki kena ase. Etu karne Isor laga manu khan ki kuribo lagibo? Isor laga witness kuribo lage ami khan. Kiman manu jama kuri kena ase. Isor laga witness kura manu khan yate bishi bohi kena ase de. Aru yate para bi aru ami khan bishi aru bi ami khan form hoi kena jabo lage. Etu karne Isor laga manu khan, Isor laga witness kuribole apuni aji etu revival te tayar kuribi de. Aru parishe koile toh ami khan revival toh Sunday evening tak thakile toh bhal hobo, aha sal para toh. Kile koile toh Sunday devotionally nohoi kena evening te bi aru bi revival toh thakishe koile toh aru bi ami khan laga church he nohoi, neighbors etu Juda Samaritan khan bi ami khan laga sundur toh aru bi bishi dikhi kena jabo de. Etu karne poila ami khan Jerusalem khan para start kuribo lage toh na. Isor laga bacha khan, Isor laga witnesses khan laga jiban ekta. Moi laga church te toh moi ekdin koi lagishe. Ki mane koile, Isor laga witness nokora karne ami khan ki kore koile toh temptation te giri jai. Temptation te gira toh ki para gire? Witness nokora karne gire. Isor laga bhal nukua para gire. Isor laga naam mahima nukura para gire to. Example ekta, moi eneka bi koi thakishe, ami laga church te. Moi para Samson laga koi thakishe. Samson para 18, tai para lion ekta ke tai laga hat para morai dishe. Ek din tai para lion ekta hat para thuri kena lion ke mari dishe. Khuri para nohoi, chaku para bi nohoi. Kile koile Samson tu bishi takat thaka manu, Isor para chuni lua chosen manu. Tu Samson para tai laga hat ekla para tai para utu lion ke morai dishe. Ki mane koile tu etu Samson para nohoi, Jisu laga grace, Jisu laga takat thaka karne. Hoile bi tai para etu morai dia piche te etu laga phal tu tai para ama baba ke, sathi bhai khan ke tai para witness nokora karne tai laga jiban tu temptation aha shuru hoise. Etu din para tai laga life te temptation start kora shuru korise Isor laga manu khan. Nohoile bi Hezekiah, King Hezekiah laga jiban sabi. King Hezekiah laga life ki thakishe? Tai king ase. Tai sob jana manu ase. Hoile bi tai laga jiban bi kut para girishe? Witness nokora para girishe. Ki laga witness kura nai? Ek din tai laga jiban te muribole laga ekta somoi ekta ahi jaise. Etu time te tai muribole laga time ekta te kita tai ke, "Apuni laga life tu khatam hoi ase, apuni muribole ase, eta tu apuni ready kuribi de," eneka kita khobor tu aise. Tai bishi tai laga mon te ekdum mon sob para tai repent kura shuru korise. Tai laga mon sob bhangi kena tai para Isor logote prarthana shuru korise. Etu time te King Hezekiah para tai laga komjori bisara shuru korise to. Nijor nijor laga komjori, ami khan laga jiban te dukh bimar aha time te ami khan para ami khan laga komjori bisara nishina, Hezekiah para bi tai laga komjori bisari kena, kandi kena tai para Isor ke prarthana kura. Isor para huni tu, etu time te prophet Isaiah para ahi kena koi di tu, "Tui laga life nai, tayar kuribi de," eneka koa tu. Kita Hezekiah para tai kandi kena prarthana kura tu sorgo tak punchi jaise tu. Jisu para hunishe, etu karne Isaiah ke ki koise aro, "Jabi, moi para Hezekiah laga prarthana huni loise. Jabi, moi tai ke 15 years umor dhali dia ase kobi. Kobi, aru etu umor dhali dia tu witness kuribi kobi." Isor kita Hezekiah para aru bi tai laga pahar para ghurai kena jai kena, "Oh Jehovah, oh Raja, oh King, oh Malik, oh Sir." Sabi to, apuni chinta nokoribi. Apuni laga prarthana Jisu para hunishe. Apuni ke 15 years umor dhali dia ase. Apuni etu umor dhali dia tu, apuni etu Isor laga naam te witness kuribi manu logote. Jisu para dia, Jisu para ashish dia, umor dia tu, apuni witness kuribi de, eneka koi dishe. Kita Hezekiah para etu umor tu loi kena, ulta tai para Isor laga naam mahima kuribole laga chari kena, tai para tai laga dhon dolot tu aru manu ke bishi dikhai shuru hoise to. Moi laga Jerusalem te, moi laga church te, example, moi laga city te, nohoile bi moi laga jaga te, town te, eman suna chandi ase to aru bi, eneka Babylon laga sapai khan ke, sapai police khan ke, dushman khan ke, sob ke dikhai shuru hoise. Isor para tu tai ke life dia tu kobole koise to, testify kuribole koise. Hoile bi testify nohoi kena, tai laga jana, tai para, tai thakia, tai laga takat, tai laga dhon dolot tu manu ke dikhai dia karne ki hoi jaise? Isor khushi pa nai de, ami khan church manu khan. Apuni jana, apuni para, apuni nokobi de. Moi pari to, moi jani to, moi nathakile etu church te ki kuribole paribo? Eneka laga nohoi de. Ki mane koile, mili kena ami khan Isor laga witness kuribo. Hoile bi ami khan kon para bi kon laga bia bi nokobi de. Ki mane koise koile toh, Isor para khushi napai koa ase toh na. Nijor laga komjori bisaribi de. Hezekiah para, tai para Isor laga naam mahima kuribole bodli, tai laga dhon doulot manu ke dikhaise toh. Dhon toh bi apuni laga nohoi toh, Isor para dia laga ase nohoi. Hallelujah. Apuni laga dhon toh apuni laga nohoi toh. Isor laga bacha khan, etu dhon toh bi Isor para sabole dia ase toh. Etu tui laga dhon nohoi toh etu. Ami khan laga Isor para dia laga ase toh etu bi blessing. Etu loi kena najabo toh. Apuni laga mati bari toh, apuni laga business toh, sob toh chari kena apuni khali jabole ase toh. Sabi toh. Hoile bi, Hezekiah para sob toh manu ke dikha shuru korise toh. Etu karne, phutani toh Isor khushi napai toh na. Isor khushi pa nai. Oh, Hezekiah, moi laga weakness kuribole koise toh. Apuni laga dhon doulot dikhabole laga nohoi toh. Sai thakibi de. Ek din toh na, tumi laga dhon doulot sob toh moi dushman laga hath te chari dibo de, koise. Sabi toh, Isor laga manu khan, hosa laga dibi, Babylon laga sipai khan para, Babylon laga police khan para, jai kena koi dise toh. Tai laga king ke koi dise. King Nebuchadnezzar ke koi dise. King Nebuchadnezzar toh etu idol worshipper ase. Etu laga time te. Etu time te tai laga mon te ki ase? Raja laga mon te. Ekdum juli kena, mon sob khujai kena, kenika kuri kena jai kena, oh, Jerusalem te, Israel te, dhon doulot thaka toh chingi kena loi kena ahibo. Tai laga mon te bishi jula shuru kuri kena, sabi toh. Hosa laga dibi, Babylon laga sipai khan para ahi kena, tai laga Jerusalem temple sob toh bhangai di kena, pura dhon doulot toh loi kena, chingi kena loi jaise toh. Isor laga manu khan, Isor laga weakness kuribi de. Isor laga bhal toh apuni manu ke kobi. Mura piche te, muri jai kena apuni testify kuribole nohoi toh. Namura time te Isor laga bhal kobi de. Namura time te apuni bhal thaka time te bhal toh manu ke kobi. Muri ja piche te bishi biswasi manu khan para manu muri kena baksa te rakhi kena khara kuri kena tai laga bhal toh bishi koi toh. Nohoi toh, moi toh etu toh khushi napai. Namura time te kobi, namura time te ekta para ekta preach kuribi, namura time te tai laga bhal toh koi dibi. Muri jai kena coffin te rakhi kena manu laga bhal koile mura manu para ki jane? Sabi toh. Hallelujah. Ami khan church manu khan toh aji para bhal toh koa shuru kuribo. Bhal toh juni lobo. Bhal toh witness kuribi de. Isor laga bacha khan. Kiman san revival ahibo ho? Kiman speaker khan ahibo ho? Ami khan laga church te. Kiman koile bi ami khan change kile no. Isor bhal ase.